Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab kws hmo no kuv video Hmoob yuav rov qab los nrog peb sawv daws tham ua ke thiab. Ib qhov txuas ntxiv uas kuv yuav coj peb los mloog ib tsab xov xwm nyob rau hmo no ces nws yog rau lub sij hawm no mas no heev na. Cov phooj ywg sawv daws na, xyoo no ces nws kuj no kawg nkaus li. Tsis paub hais tias xyov nej sawv daws zoo li cas thiab, thiab lwm lub teb chaws nws ho zoo li cas. Nyob rau peb lub teb chaws ntawm peb no mas nws no tshaj plaws na. Kuj pom cov phooj ywg tso saum Facebook mas lawv kuj tso rau tej duab uas ntxim hlub kawg nkaus na, rau qhov hais tias kuj muaj ib co neeg ces nws kuj tsis muaj pam coj los vov, ces kuj ua rau lawv tsis pom qab ua li cas, lawv kuj no kawg nkaus na, ces lawv kuj tsis pom qab tias yuav ua li cas, ces lawv kuj tau mus rauv taws ces lawv kuj pw ncig ntawm lub ntug cub uas tsab duab kuv tso rau nej sawv daws pom no na. Nej pom tau tias nws zoo li cas xwb, rau qhov tias no dhau ces nws kuj tsis muaj pam coj los vov li ces yuav tsum tau rauv taws ces sawv daws kuj los vij ntawm lub ntug cub ntawd es kom txhob no no na. Peb pom tau hais tias nws zoo li no ces nws yog qhov uas ntxim hlub kawg nkaus na. Thiab tsis tas li ntawd yog peb yog ib co Hmoob ces peb kuj nyob qhov uas tsom tsom nyem ces kuj tsis muaj nyiaj. Nyiaj yog qhov uas tseem ceeb ces tsis muaj nyiaj mus yuav pam coj los rau peb vov ces nws kuj yog ib qhov uas no kawg nkaus na. Ces li ntawd kuv kuj tau coj peb los pom tsab duab no tag lawm ces yog ib qhov uas no heev. Peb tib neeg qhov uas no ntawm peb kuj txawj mus nrhiav xws li xuas taws coj los rau peb ntes kom txhob no no peb. Xws li tej nyuj tej twm ces nws kuj tsis paub mus ntes taws ces kuj ua rau lawv tuag no na. Tsis ntev li no mas kuj tuag, nyuj tuag no coob heev thiab. Kuj pom cov uas nyuj tuag no mas nws ib cov uas txaus ntshai kawg nkaus thiab, rau qhov hais tias cov nyuj no ces nws kuj no dhau ces nws kuj tuag vim rau qhov nws thev tsis tau qhov uas no no ntawd ces nws kuj tau tuag no, rau qhov tias lawv tsis muaj tsis tsho nav thiab tsis txawj mus ntes taws ces lawv yuav tsum tau tuag no na. Qhov no yog ib qhov uas xov xwm uas tsim nyog peb sawv daws yuav tsum tau paub thiab. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj ib qhov uas xws li tsis paub hais tias lawv tso ntawm Facebook no yog tiag los dag, tiam sis mas raws li kuv saib mas nws kuj yog tiag tiag li na. Nej sawv daws saib puas yog tiag, rau qhov tias kuv pom tau hais tias ib qhov uas no heev ces lawv kuj muab cov nyuj cov twm tag nrho coj los ntes taws na, thiab cov npua tag nrho los ntes taws no, ces kuj yog ib qhov uas lawv tsis muaj tsis tsho nav ces yuav tsum tau muab xuas taws rau lawv ntes ces lawv los nyob ti ti li no ces kuj ua rau lawv xov lawv thiab tsis no lawv ces lawv kuj tsis tuag na. Peb tib neeg peb txawj mus ntes taws ces tej nyuj tej neeg tej qaib tej npua lawv coj lawv mus ntes taws li no mas tej zaum lawv kuj yuav tsis tuag thiab. Tsis xws li cov twm no es lawv ho tsis txawj mus ntes taws los yog tib neeg tsis muab taws rau lawv ntes ces lawv kuj yuav tau tuag no, rau qhov tias lawv tsis muaj tsoos tsho nav, lawv yuav tsum tau tuag no. Yog li ntawd yog ib qhov uas tsis hlub kawg nkaus rau uas peb sawv daws tau pom li no mas yog ib qhov uas nws muaj qhov uas no no ces yuav ua rau tej nyuj tej neeg yog lawv tsis muaj tsoos tsho nav thiab tsis muaj xuas taws ces lawv tsum tau tuag vim rau qhov tias no heev. Peb tib neeg peb tsis tuag no yog vim rau qhov tias peb kuj muaj tsoos tsho nav thiab muaj pam coj los vov ces yuav ua rau peb sov rau peb ces peb yuav tsis tuag no. Ces yog ib qho xov xwm uas tsim nyog peb sawv daws los pom thiab tsim nyog peb sawv daws paub kawg nkaus li. Yog tias peb muaj nyuj neeg qaib npua yog tias no dhau lawm peb yuav tsum tau muab taws los rau lawv ntes thiab kom lawv txhob tuag no thiab. Thiaj li tsis no rau tej nyuj tej neeg tej qaib tej npua. Xws li tsab duab kuv tso nej pom no mas tsim nyog hais tias yuav tsum tau muab taws rau lawv ntes ib yam li no, lawv thiaj li tsis tuag no. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws los mloog tsab xov xwm los xaus no lawm xwb. Kuv rov qab coj peb los mloog ib tsab xov xwm txuas mus ntxiv thiab. Qhov xov xwm txuas mus ntxiv no nws yog ib qho xov xwm uas ib co poj niam tiam 21 no poj niam mas tsawv kawg nkaus li na. Ces lawv kuj tau mus haus npias, haus yeeb, ntaus npias as, mus ua ntau yam kws tsis txawm tias yog ib tug poj niam lawm, rau qhov tias tiam 21 no ces cov poj niam nws xws li cov txiv neej li thiab na. Yog ib qhov uas nyob rau saum Facebook lawv tso sau saud lawm kuv kuj mus pom thiab kuv muab tau los no coj los hais xov xwm rau peb sawv daws mloog hais tias poj niam tiam 21 no nws tsawv li cov dhau los lawm, rau qhov tias lawv kuj txawj haus npias, mus haus qaug ua dog ua dig li no thiab, mus nkaug npias as los yog nws kuj mus txawj nkaug kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd los poj niam kuj haus yeeb tag nrho tib si thiab. Ces tiam 21 no ces nws kuj tsawv kawg nkaus li lawm, rau qhov hais tias nws tsis zoo li yav thaum ub lawm na cov phooj ywg sawv daws na. Zoo siab thiab los ua tsaug ntau.